Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian awng sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zon ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, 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 takhe, takhe Zomi. Phamsate vangin ah takhe, takhe ci ni ei guai. Hong makaih, i makai sak le khang ahi zongin ah, i makaipite ahi zongin ah, i galkap lam pan ahi zongin ah, Hiah ZPCC pan ahi zongin, sak le khang pan ahi zongin ah, i makaite nungah tuni-in ah takkheh ci-in ah tha a san kik hi hang ei. Phamsate vangin ah takkheh, takkheh ci-in ah lungkia lo-in ah tha san ni ei guai. I dam hiam o, Zomite i dam hiam o? Comment khawng hoihtakin ah hong pia suk unla, dotnop ahi zongin, tha ngah hang ei ahi zongin, i Zogam adingin ah i kalsuanna, Zomi, Zogam leitang a it a ngai, a puah a zun nuam, tunnu Zogam gia bang a zun nuamte adingin ah comment hoih nono cih khawng ahi zongin, i live ah hih bangin ah thu i gen theih zelnate ahi zongin, na zakna tungtawn un ah kisam na sak khawng om le zong, a comment ah hoihtakin ah hong pia suk unla, comment zong na simsak dih hi ung ei guai, mipih u le naute. Tuni-in ah note vangin ah tuni-in ah i gam i lei in phattuamna ngah, i gam i lei piakkhiatna tungtawnin ah i gam i lei in daihna, bitna, i gam i lei in tuni-in ah nangmah i piakkhiatna tungtawnin ah tuni-in ah ZPCC, ZRA EC ahi zongin tuni-in nangma piakkhiatna tungtawnin tuni-in i gam i lei adingin lungmuanna, daihna om hi cih pen khatvei kiphawksak nuam hang. Ken sem kha keng e ci lo-in ah tuni-in na piakkhiatna pek khat pek nih tungtawnin ah Zogam pumkhat a suah nading, leitung kiu li a om Zomite pumkhat i suah nading, i gam i lei in tuni-in ah hai bang hong ngak hi cih pen a thakin ah tha san ni. Pasian in thupha hong pia in zanin ah hun khat i zawh khit mah bangin ah zanin i muvanlai project te zong nuamtak i zo khin a, tuni-in ah nitumna lam panin ah ni nga ni hi ding a, nisuahna lam panin ah tuni pen Sani ni, Happy Sabbath hong suak ding hi. Nitumna lam adingin ah Happy Friday hi-in ah, nasemte adingin ah zong tuni pen tawlngak, zingciang tawlngak ni, tuni pen lungdam ni cih dan khat hi-in ah a kigen hi. Pasian thupha hong pia in tu laitakin ah i gam i lei hi ta leh, mun tuam gam tuam a omte hi ta lehang, Zomite i omna ciat ah thupha mawh liang om loin 2021 SAC in ukna a lak, NLD tung panin ah ukna a lak kik ciangin gam sungah mipi buaina a tuamtuamte hangin i gam kisia in, i gam kisia in tuni-in ah hih i gam kisiatna huhau in tuni-in hih bangin ah ZPCC, ZRA EC in ah live a khah cih bang hi tuan loin, a tawntungin ah tua ma pekin ah i Zomi movement ahih kei leh i Zogam ading minam vai-ah nasepna, i gam le minam ading nasepna pen tua ma pekin ah a kizom, a kikalsuan, a kipaipih ahihna thute tuni-in ah i gen, i kiphawksak nuam hi. Pawlkhatte in ah tu le tu-in ah hih bangin ah live a khah, ahih kei leh tu le tu-in ah fund a zong khawng sa kha mai thei ding hi. Tua hi lo zaw in ah i makaipite i nungzui in, i makaipite nasepna nungzui le phamsate nungzui in takkheh ci-in ah tha a sante i hih manin tuni-in ah sisan tawh Zogam leitang i kilei a, sisan tawh kipiakhia in i Zogam Charter siksanai kalsuanna, Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate mabante zom thei a, i gam i lei ah hih Zomite i lungtup deihnate a tangtun nading a tuni ciang dong i kalsuannate Topa in hong thukimpih hi cih pen khatvei kihanthawn hi hang. I website ah zong na hawh unla, star ahi zongin, comment ahi zongin, i website a hawhte in ah, dena kong cih mah bang website a hawhte in ah piakkhiatna scan, i barcode te na scan unla, phone tawh olno taka a man zaih ding mate, a man ah camera ngat ding, scan ding, tua sungah minam adingin ah ZPCC kalsuanna, ZPCC ZRA EC kalsuanna, tuni ciang dong nangma piakkhiatna hangin hih ciang a tunna, nasepna bawlnate hang ahih mah bangin tua munah piakkhiatna 20, 10, 30, 40, 50 hong piakhia un, i minam adingin thasan khawm ni cih pen tuni-in a kihanthawn hi hang. Tua tungtawnin ah piakkhiatna a pia zong nisimin ah a ni a nai in ah kibehlap ahih manin nakpi takin lungdam hi. A piakhia khempeuh Topa in ah a zah tampi in hong thuhsak kik ta hen. Bek tham loin tuni Pasian thupha hong pia live a khah kik thei suak i hih manin tuni-in ah thugen ding zong zaknop kha ding hi. Tua ahih manin mipite in ah share, YouTube ah zong na hawh unla, share ahi zong, comment ahi zongin, na suahtakna bangbang uh mate, piakkhiat nopna ahi zongin, i muvanlai project ading ahi zongin, tua ciangin ah i lucky star huante i gen zel, nungkha kha nih kha thum lai-a i gen star huan, lucky star huante ahi zongin na hawhsak unla, tua bek tham lo ZNV khop member zong a lut kibehlap hi. Tua ahih manin ZNV khop member minam a vei nungin ah i makaipite thugenna tungtawnin ah thu tampi tak Mi tampi takin khanlawhna nei, pilna nei ahih mah bangin tuni-in ah i ZNV Corp zong a member kibehlap ziahziah hi cih pen a thakin hong hanthawn ing. ZNV Corp member lut peuhmah in ah dollar 100 hi ding a, khasim in ah minam adingin nasem nuam taktakte in ah khasim in ah dollar 20 a kipia tawntung hi. ZPCC sungah tu laitakin ah nasem panmun nei hi taleh department tuamtuamte hi taleh amau department-te a ki-run theih nadingin ah amau neihsa amau sum le paite zekkhia in ah tuni-in ah ZPCC in a nasep pen kalsuan hi cih pen a kihanthawn hi hang. I media hi taleh i website hi taleh tuni ciang dong lawhcing na hawh unla thu le la tampi om ding ahih manin na simsak ciat un. Tua lo tuni zana kong gen mah bangin tuni a kimu thei suak hi ci-in ah hun tampi a masa in ken hong la kei ning in ah hih lai munah thugen ding zong a ready zihziah hi in ah thugen ding in ah gen nop bangbang a gen ding in ah hih lai munah Pu Peter ahi phial zongin Pu Henry ahi phial zongin na kiging henla i gam ading i minam ading nasepna hi taleh i makaite nasepna hi taleh kalsuanna tungtawnin tu laitakin online social media ah mi tampi takte i lunghihmawhna thute ahi zongin tu laitakin hih lai munah ZPCC, ZRA EC te i kalsuanna i thumeilette i Zogam Charter-te siksana thu le la teltaka kalsuannate hangin thu tuamtuam tampi om mah ta se leh tuni-in ah hih lai munah a masa in ah Pu Peter Kim a ready le ama gen nop bangbang amah a sam hi masa ni-in ah tua ciangin ah hun a banin zom to ni. Pu Peter, nang in ah hun hong la lecin na lem le idea na gen nop bangbang hong suahkhia o i minam adingin ah. Pu Peter, welcome ang e. Hello, hello, hello. Ei, i dam kim tek hiam o, Zomite kimuh loh sawt tai mate. Pasian thupha hong pian zing ni pha, zing ni tang phate, zing ni suak phate mu kik thei dingin thupha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Pasian tungah a masa in ah lungdam thu ko masa hi hang. Tuni in ah ken kong gen ding ahih leh i gengen hai zang tak kha zong hi mah leh, ahi zongin ah i sangkah lai in, neu lai in sangkah ciangin ah sangsiate in ah lai hilh ciangin ah khat vei i sim bek tawh kilot ngah lo in ah nih vei, thum vei, li vei, nga vei bang i sim kikkik ciangin ah kilot ngah ahih mah bangin ah i thu i vaite midang thu Tun ka gen lo online social media sungah a minthang mahmah hi. ZPCC in bang sem hiam mate, ZPCC fundraising committee te in ah a fund zon deuh koi lai ah koih a, koi lai ah mangthang hiam cih pan thulu nam li in ah kong khen tuk ding hi. A khatna ah ZPCC i cih pen, ZPCC pen fundraising committee hi lo a mate, ZPCC i cih pen gamvai nasem, minam vai nasem makai khat hi a, amah i a meng nuai ah fundraising committee khat, sumzong committee khat, a mengno khat a om ahi hi. Kei zong tua lai munah finance department ah panmun len khat ka hihna tawh hih thu kong gen ka hi hi. I ZPCC i nuai ah fundraising committee ahi, fundraising committee in ah nungkum 2024 kum kipat a kipan in ah lainatna tak tawh Zogam galkapte i nek le dawn ding, nek le tak ding, sum zon, sum zat ding in ah fund sum kizong toto in tuni ciang dong kizong toto in lungkia het lo takin kizong to hi. Hong kipiakhiate zong online mah hong kisuaksak in ah koimah paikhia het lo in ah, ninbung a kipai het lo in zong kinesim het lo hi maw. Tua pen ZPCC in ah tua kipat a 2024 kum thak a kipan in ah tuni ciang dong ci mai ni maw, tel lo in ah, kitatsak het lo in ah Zogam galkapte i nek le dawn ding tuni ciang dong Kiting hi, kiting kei hi cih bel thei hang maw, kiting bel kiting het ken ci-in ah tung i cih pen tam thei nuam tektek in ah, kiting kiting lo thei hang in ah, ZPCC Fundraising Committee in 2024 kum thak a kipan in ah tuni ciang dong Zogam galkapte nek le dawn ding in ah sum le pai khat kim in ah teng 200 ahih kei leh teng 300 cih bang in ah kikhak den in ah tuni ciang dong kithathat lo hi. Tua hi in ah ZPCC Fundraising Committee om lo bang hi leh pen Zogam galkapte nek le dawn pen koi lai pan hong pai ding hiam cih pen thei ding hi hang maw. Tu laitak in ah i uk kei a leh Zogam galkap mangte kiangah tuni ciang dong Zogam galkapte nek le dawn ding mah de. Beisa 2024 kum thak a kipan tuni ciang dong kua hiam hong khak, kua hiam hong pia na ci leu cin, a kiting kiting lo thu khat hi in cin hong gen ding uh hi, hong gen thei ding uh hi. ZPCC Fundraising Committee om lo hi leh Zogam galkapte nek le dawn ding pen koi pan hong pai ding hiam cih kithei lo hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte nek le dawn ding deih in ah, Zogam galkapte zat ding deih, sum pia ahih leh, sum pia nuam ahih leh, ZPCC Fundraising Committee ah maw, tu in ah hong ki awng awng, sum zong, fund zong ahi zong mah de, lucky draw i cihte ahi zong mah de, tuamtuam ah hong ki awngte tungah na na pia leu cin maw, ZPCC tungtawn in hong pia khia leu cin, tua hi leh Zogam galkapte kiangah full in tung ding hi. Ahi hang mun dang a na piak uh a leh bel ko hong theihpih lo maw, na piakna uh a tunna ko hong theihpih lo, ko zong kizop kha lo ka hih manin ah ko theihpih kha lo hi ung. Tua ciang ZRA le makai kilaih ding vai mah de. A nihna pai tuk kipah nihna, ZRA le makai pawlkhat in ah tu lai khangno thei ci ding hiam mah de. I koi ci dan ding hiam le lungsim picing lo ci leng lah amau zong na nuam khol ken cin. Tu laitakin i Zomi sungah mi tampi takin ah, i mai ni in ah, a kuakua i zong in ah, a gen thu khat in ah, i ZRA le makaite kilaih leh, tua hi leh kikhangto ding hi ci. ZRA le makai cih pen, ZRA le i cih pen amah i ci gen leng Kawlgam sungah pen tapong hi in ah, thingnuai mi kici ahi ve maw. Thingnuai mi kici in ah, ei a ding in ah minam galkap mah de, minam galkap hi in ah, minam galkap khat i cih pen makai pen kimawk laih ziauziau thei lo hi. Minam a ding a sihtan pha pang ding a a kiciam ahih manin ah, ama in, aman ngak nawn keng kei, khawl na khawl ta ning ei ci a, ahih kei leh amah gentehna in ah, a tua zah dong, a khawl theih nading zah dong in ah mawhna lianpi nei a mah de. Gentehna in ah nautangte khawng khut khial pha in va that ziahziah cih khawng ahi zong in ah, tua dan khawng dinmun hi lo. Ahih kei buang ahih leh galkap mang khat, minam galkap mang khat, thingnuai mi thautawi khat pen ut hun hun a kilaih thei lo. I et pak ding in mah de, tua huate i galkap mangpa zong a cih dong mah galkap mang a pang hi. I et pak ding in ah Kawlgam sungah tua tawh ki-enteh thei in ah, tua khit ciang in ah i India gam ah ci ni ci leng Naga te mah de, NSCN-IM mah de, Naga te i makaipipa Muivah bang pen tu bang kum 80 bang val ta in ah, amah pen kikhek nai lo hi. Hi in vai a hawm theih nawn lo ciang a laih ding bel kikoih tuak hi maw. Tua hi in ah, hih minam galkap, Zogam galkap makai a kilaih kei a leh ka panpih nawn kei ding hi ci in ah, gam a pau tuamtuamte in ah, i kim i pam a minam thautawite hoih takin ah na en un la, na na lihlau namte na na kan pha un la, ut ut malmal in ah, Zogam galkap, minam galkap khat pen, makai khat pen mah de, laih ziauziau thei ding dan in na ngaihsun het kei un. Ei tu a kilaih ziauziau thei nam hi lo a maw. Tua ahih manin ah hih makai kilaih lohna hangin thanem in ah, ahih kei leh mapang nawn kei ning a kici pawlkhatte pen makai ut luat man, makai kem nop manin ah, makai hawmthawh manin ah, hih bang kampau ahih manin ah, makai i cih pen a hun tun ciang amau hong kilaih lel ding hi maw. Gentehna in thihna in a khen loh buang, thihna in a laih loh buang, a kilaih lo ding makai zong hong kikhat om in ah, tua ciangin ah Pasian in hun a sak ciangin zong makai dinmun pan zong khaw a sak thei hi. Tua lo buangin ei minam galkap khat pen makai laih ziauziau cih leh, makaite a kilaih kei leh na ka sem nawn kei ding, ma ka pang nawn kei ding hi a cite pen minam it taktak hi het lo in ah, min le puam a deihte bek ahih lam thei ding hi hang. Tua ahih manin ah minam galkap a kici pen na en kawikawi unla, i kaphau hoih takin na ngai unla, i nuai bek kun ngeungau kawmin a kipi bek en in ah lam pai lo in ah, i kim i pam a thautawi tuamtuamte koici dan a om hiam, minam thautawite koici dan a om a, koici kalsuan uh hiam, amau makaite a laih theh thu hiam cihte na na kan unla, mite a kan lo in ah ei ate pen gen siasia lo ding hi hang. Tua ciangin ah a thumna ah kong gen dop in ahih leh tulai Zomi sungah zong, namdang sungah zong hi veve in, ci ni in ah, makai ki-ut mahmah mate. Makai ki-ut in ah, a hiang in ah tulai takin ah i makai i cihte pen makai ut man hi het lo in ah, amaute in ah gam le nam itna beina tawh, ken hih ka maban hoih takin sem suakin lawhcing suak hi leng i minam bup a ding hi cihna tawh, a maban pen laklawh ci ding, i ci ding hiam ah, amah khek thei vat ding mi tam, mi mu lo, mi om nai lo ci mai ni. Tua dan i cih tak ciang mi pawlkhat in ah amah khek thei ding om lua hi, amah sa pilzaw zong om lua hi ci hi. Ahih leh i makaite sangah pilzaw om i hih leh i makaite kheng pah lo in ah i makaite nungzui ding hi hang maw. Makai hoih i suah nop a leh makai i suak nop a hih leh a kipat panin ah i neu lai in sang kah ciangin ah sangsiate ki-ut mahmah hi. Ahi zong tua sangsia i suah theih nadingin ah mucu panin kipan to in ah, tanlang pan kipan to in ah, tua in ah sang kikah toto in ah, a tawpna in ah sangsia dinmun dong i tun theih nading pilna i neih ciangin ah sangsia pilna kisin to in ah, tua pan sangsia kisin to hi. Tanlang kah to pan pet in ah sangsia kisem thei pah lo hi. Tua ahih manin ah makaite, makai ut luate in ah a masa in tua na utna na koih khia phot in ah, makai pilna na ut a leh, makai na ut a hih leh nungzui hoih na na sin phot un. Nungzui hoih sin phot ni mate. Hih a kipanin ah nungzui hoih i suah ciangin ah i makaite in hong muan, hong pahtak ciangin ah, muantak hong sak ciangin ah, makai dinmun ah ei tawh qualify mate, ei tawh kizakim, ei tawh kilevel dinmun ah hong koih lel ding hi maw. Ei gen kul loin i cihtak nak a, citak takin ah, lungduai takin ah i pan nak a hih leh, makaite in ah, i tunga makaite in ei tawh kituak dinmun, panmun hong pia lo ding uh hi. Tua ahih manin ah makai i ut masak a hih leh nungzui hoih suak masa ni. Kei a kipan maw, kei zong makai hoih tuan lo, nungzui hoih zong tuan lo. Tua ahih manin ah i Zomite in ah hih makai ut luatna lungtang pen i uang, i over luatsak ciangin ah i lungsim paikhial in a tawpna makaite hawmthawh lua ahih manin ah kipawlna tuam phut in ah a dang ah sa ai sa hi a, kipawlna a tuam ciangin ah kikhenna hong piang to hi. Tua ahih manin ah makaite nungzuih dialdial ding kawm in ah hoih takin ah, thu ngaihsun kawmin Zomite in ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah nambat lina ding ah kong gen nop in ah sum le pai piak vai ah maw, huhna panpihna piak vai ah, sum le pai huhna panpihna piak vai ah, mi pawlkhat in ah sum le pai a piak ciangin ah khatvei a piak tawh a tawntung a, a kimang den ding sa in ah ka pia khin ve, ma ka pang khin ve cih tawh mi pawlkhat in lungnuam thei hi. Khatvei piak bek tawh, khat an, khatvei nek bek tawh i khantawn in ah kinungta het lo in ah i piak, i nek zelzel, nisim a i nuntak nading in ah zing le nitak a i nek a kul mah bang in ah i Zogam galkapte zong amau huih dik in ah cingteh nahteh tawm in ah van lei thei hi lo ahih manin ah Zogam galkapte pen i panpihna pen khatvei bek tawh lungkim lo ding in ah a tawntung a i panpih kul hi. Bek tham loin tu laitak i dinmun ah gen le hang, Zogam galkapte pen mi pawlkhat in thanem sa mahmah hi, hat sa het lo hi maw. Tua tha a hat nadingin ei teng, ei teng tungah kinga hi. Zogam galkap tu laitak a i en lap tia kisa mahmah in hat i sak kei a hih leh i piakna khan ding hi hang maw. I piakna i bukmun khan ding hi hang, i piak zah khan ding hi hang. Nang na piakna khan in, mite piak ding na khan sang in ah nang a masa in khan sawm in la, a mai in ah dollar 100 na pia, Ai ke RM 100 na piak ahih leh Zogam galkapte hat sa het lo na hih leh tun 200 pia in, 300 pia in maw. Nang na piak a leh, nang tam na piak a leh, nang na lung a kim ding hi pah hi. Tua ahih manin ah khat bek i piak tawh pawlkhat in Zogam galkapte bang thu nei nuam made. Kineu muhna hi het lo in ei khat bek i piak, 100 200 i piak tawh pen thau lawng khat zong lei zo het lo, kikhelh tak het lo maw. Zogam, Zomi Movement i cih pen, Zogam vai, Zomi vai i cih pen khat bek i piak tawh na a kisem zo ding hi pah lo a. A tawntung a pangkhawm a na i sep ciangin hih minam vai pen bangtan kai ding hiam cih kithei lo ahih manin ah a tawntung a i pankhop kul den in ah zong i hanciam kul hi. I kim i pam a te zong i lawh kul hi. Ei khat thanem lehang i kim i pam a te zong thanem thei ahih manin ah i kim i pam a te thanem loh nading, a thangah nading, a thahat nading in ah eite khut sung mah om hi. Tua ahih manin ah khat bek i piak bek tawh lungkim lo in ah a tawntung in ah a pia zo den ding, Zogam le Zomi it takpi, vei takpi hi leh i piakkhiatnate ah zong veina tak tawh piakhia in ah lungkia het lo in ah Zomi khempeuh khut khat tawi khe khat khai bang in ah ma suan khawm ding hi hang. Tua hi kei a leh i Zogam pen cikmah tan hong pal ngei lo ding hi. Tua ciangin ah i deih hong bat loh mate, i deih hong bat loh ciang ahi zongin ah i paidan ahi zong ei thugen khat hong kiman loh ciang, hong kisan loh ciangin ah, hong kilaksak loh ciangin ah, thanem in ah khusuahsan pahpah ai kei le mate langpan pahpah in ah om kei ni. Zomite in ah tua dan a i langpan a kipawlna tuamtuam i puah ahih leh kipawlna tamna pen kipumkhatna hi lo in ah kikhenna hong piang, thanemna tampi tak hong piang tak ahih manin ah Zogam le Zomi a dingin ah na cihtakna, na pilna, na siamna, na hatna khempeuh hong sungkhia in ah hih lai-ah hong pang in. Makaite hawmthawh ken la, nang na pilna makaite haisa na hih leh hong kihel in la, hong pangkhawm in, ma pangkhawm ding hi hang. Tua hi leh a sungah hong om lecin a haksatna le a nopna te hong thei ding cina, tua khit ciangin ah na hawmthawhna khempeuh hong bei ding hi. I Zogam le Zomi a dingin ah pangkhawm ni. Khat bek i piak bek, nih bek i piak bek, thum bek i piak bek, 10 bek i piak, 100 bek i piak tawh lungkim kei ni. A tawntungin ma pangkhawm ni. Ei teng piak bek tawh kim lo, deih bang zo lo ahih leh i kim i pam ah Zogam le Zomi a ding a piakhia nuam mi zong ni, zong khia ni. Zomi khempeuh khut khat tawi khe khat khai bangin ah a piakhia, a pangkhia, i pilna, i siamna, i hatna khempeuh tawh a pangkhia zo dingin ah Pasian in thupha hong pia ta hen. Ken hih teng tawh lainatna hong gen hi ning. Gen khel thak khel a om ahih leh hong na maisak un ci-in ah hih lai panin ah ngaihdam hong ngen ngei, lungdam ngei leh. Ke, Pu Peter Zang nupi, kician mahmah ei. Minam ading nasepna, minam ading kalsuanna kician mahmah, zaknop mahmah ei. Dena na gen mah bangin ah mi pawlkhat ten ah khatvei a piak tawh a tawntungah a kimangsuak ding sa mate. I makaite in a nasepna uh nusia nuam hi leh zong nusia thei ding. Ahi zongin ah tuni-in ah i makaite in ah a nasepnate uh haksa ta leh innkuan vai, amau i zing vai nuntaknate tampi tak om ding. Tua ahih manin ah nusia leh a kua in sem ding, a sem ding om lo ahih manin i makaite a na ding veve hi cih pen tuni-in ah a thakin a kihanthawn hang hi. Zaknop peuhmah ei, Pu Peter na gen khempeuh. Mi pawlkhatte makaite nung zong zui zo lo. Ahih kei leh makaite gen siasia, cikcia makai dinmunah tu ding. Mate, makai dinmunah cikciang kiguang ding. Lai Siangtho sungah Mosi in nung a laih ding kua? Mi tampi tak om ahi ve. Ahi zong kuamah in laih lo, Joshua mate, ama nungah mi tampi tak lamkal a si lel, tuate kua? Pasian a phunsan, Mosi a phunsan, Mosi a gensia, Aaron a gensia, bang hiam hong paipih mate, ka gil uh kial. Ya, Egypt ah hong ciahpih kik lel in ciah a phunsan teng khempeuh lamkal a si hi lel e. A gen nopin mate, tua mah bangin ah tuni-in ei Zomite zong nungzuih siam, i makaite tawsawn siam, i makaite panpih siam i hih nadingin ah a thakin ah thasan khawm ni. Topa'n thupha hong pia hen. Comment zong na simsak zel ung ei. Piakkhiatna a pia nuam peuhmah in ah i muvanlai project ading ahi zongin, comment ah ahi zongin ah i website panin ah, ya, na en un la, i website ah ahih kei leh hiah barcode mate scan theih dingin ah olno takin om ahih manin i Mobile Life Project ading tuni a na piakkhiatnate, i galkapte na itna, i gam i lei na itna, i gam i lei ah i sanggam i u le naute midangte khut nuai ah thau muk ngat a haksatna thuak loh nading mate, i gam sungah ei le ei i gam ciat ah nungta a ki-ukna a nei i pu i pa khang a i gam ah thuneihna a nei Zomite i hih mah bangin ah tuni in ah i gam ading i nasepna gilkial dangtak a a om loh nading i galkapte ading, makaite adingin ah tuni in ah na piakkhiatnate khasim in ah i khasim sum monthly supply mate nung in ah makaipite Cetaro panin ah President Sia Pau in zong kicing takin hong gen, tuate gengen nawn kei ni in ah tua dan mah in ah na a kisem a kipaisuak hi. Tua ahih manin hih nasepnate tuni in ah tha pia in ah ma pangkhawm ni cih pen a kihanthawn hi hang. I website hi ta leh YouTube ah zong na en ing in ah YouTube ah zong comment hong piak khempeuh nakpi takin lungdam maw. YouTube zong na check ing ei, Topa'n thupha hong pia hen la. Piakkhiatna YouTube panin ah zong a pia nuamte in ah comment ah ahi zongin ah contact hih lai mun ah i live ah a suak ahi. I piak nadingin ah zhrozogam@gmail maw. Tua lai mun ah hih gamdang a omte adingin ah olno takin ah kipia thei ding, tua a kiu ah i barcode mate den a kong gen, i barcode pen scan ding maw, i phone tawh hih na zaih dingin ah scan ding, tua hi leh minam ading na nasepna. Na phone tawh hi cih lel lecin a haksa zong hi kei, na lup phial le zong na lupna panin ah text sa in ah na hih lecin ging leng ding maw. Klengsa a ging ding hi in ah tua pen minam ading na nasepna hi ziau. Tua ciang share hi ta leh, comment hi ta leh, star hi ta leh na piaknate uh zong tuni in ah hih lai mun ah a beisa kum nih kum thum lai-a ZPCC Fundraising Committee te nasepna tungtawn a hong kipai toto tuni in ah ZPCC panin ah Information and Media te i nasepna tungtawn in ah hih lai mun ah i Mobile Life Project te a kizomto suak in i mabante nakpi takin a lawhcing suak hi. Namdangte in ah bangbang in ah Zomi sungah hong buaisak zongin, Kawlte in ah a tawntungin kum 60, kum 70 sungah thukhun tuamtuam le vai tuamtuam tawh i minam sungah i nainganzite hong kimawlpih mah ta se leh tuni in ah a lungkia ngei lo Zomite, Zogam leitang i ngah kik mateng ci-a Zogam leitang pumkhat, leitung kiu li a omten pumkhat a suah nading, Israel-te zong a gam uh a din zawh nading a mun tuamtuam pan a ei dan mah a tuni a a kipankhia uh hi. Tua ahih manin Zomi sungah i mihaute zong hong khanlawh hun om ding, minam vei khol lo a, ka mi ka sa ka gam ka lei ciah a kin khol lo zong om ding, tuate zong hong khanlawh hun om ding. Tua ciangin ah nasemte zong hong thahat semsem ding, tuni a kalsuannate hong lawhcing semsem ding. I gen ding na tampi tak, i gen ding thu tampi tak, i nasep ding maban tampi tak, na lian tampi tak a omte tuni in ah Zomi khempeuh a mimal khat sep ding hi tuan lo a, Zomi a kicite i sep ding pankhop ding ahih manin tuni in ah a thakin a kihanthawn hi hang. Topa'n i omna ciat ah thupha hong pia hen, piakkhiatna lamah thasan ni. Tua ahih manin tu in ah a ban in ah paito ni in ah tu laitakin ah online social media ah zong i muh, tu laitakin ah i mipih sapih hi ta leh i gam i lei ah khua tuamtuam ah ahi zongin ah nasepna, ZVC te nasepna, Zogam Vaihawm Committee te nasepna zong thu kician in ah a thei nuam zong om ding, ken zong tel khin lo. Ahi zongin ah hih lai mun ah tua nasepna thu a tuamtuamte kician deuh in ah a bul tawh a kiza Zogam Vaihawm Committee te mate ZVC te tawh a kiza den ahi Pu Henry in ah aman tua tungtawn in ah hihte i nasepna, ZVC te i nasepna koi mun tengah a hiam mate, bang ciang tun na sem uh a bang koi tengah pan lau hiam. Hihte ZRA Eastern Command tawh, ZPCC tawh khut kilen in nasem uh a hiam, ahih kei leh amau koi bang in ah ei, hih dan in a nasepnate nang i kizak, nang le amau tawh makaite tawh na kithuzakna tungtawn in ah, nang i muh bang tua ZVC committee mate, tua tawh kisai, nang na gen nop bangbang, tua kong dotna teng na gen nop ahi zong, nong dawn nop bangbang ahi zong ah, Pu Henry nang nong dawn nading in ah hehpihna tawh, nang hun hong la ve le maw. Ai, lungdam ei, a kuamah peuh. Tu in ah kimu kik thei manin ah Pasian thupha hi cih Pasian min i phat hi. A diakin ah tulai hi a i chairman Pu Kap, Pau Kap in ah hong gen mah bangin ah tawmkha kei muh ciang, kei zong public relationship lamah om ka hih manin ah mipi theih ding kilawm hi cih pen ka lungsim khat ah om in ah, eite in pen gamdang panin ah sum kikhak in ah i galkap ta ding hi. I galkapte pen nunglam bangin ah a thauh pan ding ci mai ni, a thauh puh ding zong om khol lo in ah i galkuan ciangin ah amau bek mah pua, van pua in amau bek mah cih bang dan a om ciangin ah thauh puh pen a nung panin ah civil, mipi a huh a panpih ding kisam mahmah cih khawng pen tel luai manin ah voluntary cih khawng zong volunteer ZNB khawng danin ah paito in ah, himah leh a diakin ah ohchoh-i lamah mipite tawh a kizom ding, mipi lampangah a pang ding, mipi tawh a kizom, i galkapte tangin ah a ding ding kisam mahmah ahih manin ci-in ah July kha in ah amau zong experience a neih mahmah khit ciangun ah hih pen a thuithui ohchoh-i ci mai ni, i khua i tui i gam uk nadingin ah ki-ukna civil tawh danin ah ki-ukna kisam hi cih a muh ciangun ah, khua 40 val July kha in ah meeting nei in ah ulian, hausa upa ZYA te makai siam teng khempeuh teng, makai teng a khua khua pan pai in ah, a vaihawm a kimuh ciangun ah committee khat hong piangsak uh in ah ZVC, Zogam Vaihawm Committee ci-in ah, a tuate hong piangkhia uh hi. Tua pen amah cikha base hong, tua a meeting uh pen mi 160 val, khua 40 val a 160 val khawng pai uh in ah tua teng i thukimna tawh committee khat i galkapte a dingin ah a nuam dingin ah ci-in ah committee khat hong bawl uh in ah ZVC, Zogam Vaihawm Committee ci-in ah, tua hong phuankhia uh hi. Amaute pen tu laitakin ah, a diakin ah amau i ngaihsutna zong pen i gam panin ah, gamdang panin ah i sum piakpiak hangin ah ei a phualamte zong bang hang a ding lo ding hiam, i khutcin i khecin suang lo ding hiam, i pan theihna pang lo ding hiam, mi khempeuh Zogam a om inn khempeuh numei naupang ahi zong, meithai ahi zongin ah, meigong ahi zongin ah inn sial in ah i gam i lei it nadingin ah mapang khawm lo ding hiam cih khawngin zong amau khensat in ah sum a tam het lo, niangtui bang hi leh niangtui hai thum hai li man ciang khawng tawh amau Zogam itna ci-in ah tua danin ah i galkapte khualzin nading ciang ahi zongin ah amau committee te i khualzin nading ahi zongin ah a kisam a tuamtuam zum van zum nasep nading ahi zongin ah tua dante pawl hih nadingin ah fund a zong uh hi in ah tua tham lo in ah, donation ci ni, muvanlai a ding zong deihtakin amau tuam in ah na na gel uh in ah rupees a teng, rupees in ah a lak thum a lak li bang ngah ta ding uh in ah lamen hang. Tua danin na nasem uh in amau zong, i galkapte mah bangin ah zi le ta nusia in, khua le tui nusia in ah nisim a naisim in ah nisim in ah khuakim ah khua khempeuh ah zin kawikawi in ah, tua bangin ah na deihdan a sem uh hi cih pen, thupi sa ing. Amaute i hanciamna hangin ah nikum dang a te sangin i galkapte a dingin ah vaihawmna nuam mahmah ding hi cih zong khuasung ohchoh-i pen amau a sem ding a, i galkapte in a kisapna mun a huh dingin ah amaute pen, nasem bang ci ding a, mipi tawh kizom khawm in ah a thuithui ohchoh-i than ah ahih kei leh Zogam administration mate tua ki-ukna lampang, khuasung ki-ukna lampang pen amau a sem uh hi in ah thupi mahmah cih pen khatvei ka kihona tung pan un ah za ing in ah amau pen bang hang hiam cih leh committee panin ah tavuan kipia in ah, chairman secretary kipia pak hi lo in ah tua a om ma in ah amau na a na semsem, volunteer a na sem, ZNV min tawh deihtak a na semsemte tung pan a, a muan a suan teng uh ahih manin ah, nasep pen hanciam mahmah in a nisim mah bangin ah a nisim in ah khualzin den in ah, a hun uh deihtakin a full time in a pia uh hi cih. Lawlawse pen amau bel kha guk i term hi in ah, December kha lam ciangin ah a thak a kiteel thakna om ding hi cih pen tua hong gen nuam ing. In amau zong nasep, a diakin ah amau i lungsim zong hoih ka sak khat. Sum zong pen gamdang panin a huhna zong amau deih pah loin amau le amau kisin nuam ngiat in ah mi tunga kingak kipan tungin a nasep sum le pai ding khawng zong va kinget pah ding, ahih kei leh va san pah ding cih khawng nangawn zong amau ah a kisuang uh hi in ah siangtaka suakta taka i gam i lei a ding, i galkapte a dingin ah deihtak a nasem sawm hi ung, a nasem hi ung cih pen tua bang tua zong gen un thupi sa mahmah ing. In ah khuakim a om, i gam i lei a om, ground a omte, mipite in pen deihtakin ah huh siam a, panpih siam a, thungetna tawh hi zongin ah i panpih ding pen tua zong hong hanthawn lai ing. Tua ciangin ah a nihna ah, a tawpna le a nihna kong gen nop ah i ZBC vai pen tua teng ci ni in ah, ahi zongin ah amau sum le pai hong kisam ding, hun tampi tak hong kisam ding ahih manin ah tua pen mipite in zong hih lai-ah gamdang pan a omte in zong lam khat panin ah huhna i piak zawh ding pen thupi mahmah ding hi. Amau tung panin amau hong hat leh i galkapte hong hat ding ahih manin ah deihtakin ah huhna le thungetpihna tawh hong panpih ni cih pen tua zong hong gen sawn ing. Sum le pai pen ei mite pen i piak zawh loh mah bangin ah i galkapte zong i kham ding zong ZPCC in a pia zo, kham dia kicing zong kipia zo lo, i galkapte hong kibehlap mah bangin ah nidangin ah 200, tun 300, 300 nangawn zong kicing zo nawn lo cih dan ahih manin ah ZPCC in lah a sum dena hiah kua hiam khat in hong gen mah bangin ah sum pen hong kingah nawn lo, a omsa teng khempeuh pen a kizangzang hi in ah, sawt nawn lo a, i sum piak ding zong a bei ding dan cih dan khawng zah dong a kiom hi in ah mipite in ah hoihtakin ah ngaihsun un la, i galkapte pen a zingan a nitakan meh a lim thei ahi zongin ah bang ahi zongin ah puansik nikte in i hih theih i piak zawh suak nadingin ah ZPCC ah deihtakin ah lunghiang nei lo takin ah sum hong pia le uh cin i galkapte a dingin ah hong nuamtuam mahmah ding a, a gilvahsak in ahi lehang amau hong thahat ding hi cih pen tua hi. I galkapte pen tu laitakin ah ahi zongin ah sun le zan le nisa nuai ah, guahzu le guahzu nuai ah cih bang dan, khuadam nuai ah, sing nuai ah, daimual, sing nuai gammual ah zusa vasa bangin ah i gam i lei a dingin ah pek khat zong hong ngel lo a kivolunteer taktak nai 20 le nai 4 sung a kivolunteer uh hi a, i gam i lei bit nadingin ah, i khuaitu i a bit nadingin ah, gal le sate nong hih loh nadingin ah amaute pen a lutang kham in ah i gam i lei a dia pang uh ahih manin ah i ta i nau ahih mah bangin ah gilvahsak ding a, nek le tak gilvahsak hi, a lim zong pia zel ding a, puansik nit pen zong pia ding a, thauvui thautang zong hih lai hiam comment khat a om in ah, thauvui thautang zong pen eite in i piak kei le koi ah bang cih ding, thau hoih i piak kei le sum tampipi nong donate bang ci dia, piakkhiatna nong neih kei uh leh bang cih mawk ding, leisak zo lo ding bang. Tua ahih manin ah galkapte thahat nading pen ZPCC bek hi zenzen lo a, Zomi khempeuh i tungah, liangko tungah kinga hi cih pen tuni in ah i vekin ah hong phawksak nuam ing in, deihtakin ah hong hanciam un la, a diakin ah ZPCC a tawmna nong piak nop kei uh leh zong, ZPCC min tawh na piak nop kei zong gen, na kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, ahih kei leh khua tuamtuam ahi zongin ah, khua min tawh headquarter ahi zongin ah, ahih kei leh gen ai cih ZVD, ZVC ahi zongin ah cih bang dan, tua dan khat in ah i piakkhiat ding pen tua pen thupi ding hi. A diakin ah ZPCC i nasepna tung panin ah direct in ah za a za pen om ahih manin ah ZPCC ah lunghiang nei lo takin nong piak ding uh pen, kote pen minam le gam a dingin ah Pasian mai-ah a kipia, mi in bangzah ta in ah hong ko sia zongin ah, gensiat a kithuak zongin ah, ko a dingin ah ko bangmah a pia zong pia kawm, hun pia lai in ah, tua ahih manin ah kote in ah deihtakin a na sem hi ung cih pen ZPCC min tawh aitang in ah tuni in ah public relationship panin ah tua hong gen hi ning in ah, Maban ah deihtak a i pan kei leh kua mawh ding hiam cih leh nang le kei a pia lote mawh zaw ding hi hang. Bang hiam phat hi lehang, gal lel in ahi lehang ei mawh nai lo ding, i galkapte mawh nai lo ding in ah, ei gamdang a omte i mawh nai ding hi. Khat le khat kimawh paih kei ni. I makaite zong lunggim mahmah, thagim mahmah hi. Tua ahih manin ah lungsim ahi un ah, kha tawh ahi zongin ah, pumpi tawh ahi zongin ah, support siam in ahi lehang i gam i lei ah i galkapte hong tha ding hi cih pen tua teng gen ni ning ei, lungdam ei. Galkap nang. Pu Henry, zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tua na gente kician mahmah ei. Tua ciangin ah ken online tungah ka muh pawlkhat ci ni ei, dotna pawlkhat, nang i muhna, mate nang i mimal muhna tawh bang dan hiam ah na muh dan hong dawng inla. Pawlkhatte in ah galkap ZRA Eastern Command ahi zongin ah galkap pawlkhat a kikhawl ziauziau ding khawng sa. Tua ciangin ah galkap mang khawng a khawl ziauziau ding khawng sa. Tua ciang makaite khawng a kilaih ziauziau, khawl ziauziau ding dan a thu a gen pen. Dena live i kipat a i lapi kisakna sungah, galkapte kiciamna sungah, ka dam sunga ding hi, ka sihtana ding hi, ka kipia hi cih tawh a kituak mah diam? Tulaitak galkap a lut lo, gentehna in ah gamdang a om pawlkhat, mun tuamtuam a om pawlkhatte in ah a khawl ziauziau ding a a gen uh leh tua thu pen a tel lo uh a hiam? Galkapte tua banga kiciam a kipia, galkap mangte, makaite hi ta leh a kuakua, ZPCC, ZRA East hi ta leh, tuni in ah tua kiciamnate pen nang i muhna ah bangci bang in ah nang na ngaihsun a, bangci bang in ah nang i muhna ah kitel thei hiam cih khat mate, tua dan khat in ah nang i, tulaitak a online social media tungtawn a i lawmte in ah khawl hen cih ziauziau khawng ahi phial zongin, i minam galkapte tulaitak i Kawlgam sung buaina, i gam sung minam haksatna laitakin ah i makaite khawl hen, ahih kei leh a gal lel hi cih bang tawh gensiatna tuamtuam ci ni. A mipi pawlkhat in bel tel lo ding ahi zong a, a gensia nuam, a langpang nuam om kha ding ahi zong a, en tuate bangmah tawh kisai a thuk kik lo. ZPCC, ZRA East in a nasep a policy le i minam adingin a dungtup a tun masiah hih banga a kalsuan nasem ahih mah bangin ah gensiatna zong om lo mate, kalsuanna zong om lo. Ahi zong en i kalsuanpih le i lungtup, tuni a i kalsuanpihnate khempeuh hih bang din munah min a gen pen tua kiciamna tawh kilehbulh mahmah, kei mimal in kilehbulh mahmah sa ka hih manin nang i muhna ah bangci bangin ah nang tuate nang i muhna tawh nong dawng thei diam cih khat ken dotna kei mimal in ah mate, nong dawn theih leh hong dawng o le, ci ni in ah nang i mimal muhna mate. Kei mimal muhna pen galkap cih pen, ei galkapte bang a kiciam dan uh thupi sa ing. Lai Siangtho le ka sisan tawh cin, sisan tawh a na kiciam ngiat uh hi in ah. Tua ahih manin ah ka sih mateng, ka sisan, ka silum, ka sisan a lum a om laiteng Zomi Zogam adingin ah a kiciam hi cih pen thupi sa ing. Ahi zongin ah gentehna pawlkhat ten bel telsiam lo om in ah, kiciam ci-in ah a tawntung a khantawna galkap, singnuai gammual a va sem ding cih tawh a thei pawl zong om in ci-in ah. Ahi zongin ah galkap i cih pen volunteer mate, voluntary, khasum kipia hi mawk lo a, amau i kipiak zawhna tung panin ah nasem ahih manin ah gentehna in ah a kisap nawn loh ciangin zong, a kisap ciang ahi zongin ah a tawntung a ready den ding. Gentehna inn lamah a khuan ciah dingin ah, ahih kei leh dam loh khat tawh ahi zongin ah, inn sung vai tawh ahi zongin ah tawlngakna a om phial zongin ah, ama mun ah a kiciam lote sanga sih pana khuasung ahi zongin ah, gam sung ahi zongin ah, mipi lak ahi zongin ah, khual lak ahi zongin ah a pai ciangun ah i gam le i lei a ding, ZRA lei a dingin ah sih pan ngam a pang ding cih pen zong galkap hi a, a thau tawi laite mah tawh a kibang dingin ah tua pen kei bang mu ing in ah, sih tanpha a thau tawi ding cih pen ahi zote zong hi mah in ci-in ah, ahi zo lote zong cih dan in ah, gamdang a tun cianga ZRA le deihta kiciam sisan tawh thau it, Lai Siangtho tawh kiciam in ah, gamdang a tun ciang a, ZRA le taisan in ah, lehko gawp in ah, vuiphan gawp in ah, cih dan khawng a omte cih pen bel amah le amah Pasian le a kiciamna pen palsat hi in tuate pen ai thei lo. Ahi zongin ah, koikoi i om zongin ah, a hun zui a, i nuntakna a kikhel a, i sem den zo kei zongin ah, tua i omna mun pan a i nasepna, kumpi na i sem zongin ah, sangsiatna i sem zongin ah, genena, khua sungah hausa i sem zongin ah, tua dan a a kiciamsate in ah, a kiciamna om mah bang a, gam le lei a ding a ciam pel lo a, ama sep mun ah sem a, ahi pen zong pen bel, cihtakna le kiciamna a zui uh hi cih pen kei bang mu, kei muhna mah. Ahi zongin ah, tua dan a, ahi zongin ah, tua dan a hi lo a, taikhia ziauziau. Khitsa phauh in ah taikhia ziauziau. Ahih kei leh mun dang pan a, a lem dandan a, pawl dang khawng peuh a va pawl bawl nuam. Pawl dangte pen bang khi, ahih kei leh i makaite khawng, i gen a, i commander te pawl khawng, tuate khawng lehbawl a, dembawl a i om pen zong pen a hoih het lo hi cih pen kei bang tua in mu ing ei. Lungdam ei, Pu Henry, kician mahmah ei. Tu laitak in ah, den a i cih mah bangin ah, pawlkhatte in ah, pawlkhatte kiciamna tungtawn in ah citak lo in ah, minam a ding kipia, Pasian tungah kiciam, Lai Siangtho tungah khut nga, mate, ka sisan a lum lai teng ka dam sung a ding in ah, mate, tua zah ciang a kiciam in ah, taikhia in ah, tua kiciamna pen pawlkhatte in ah, neu ngaihsut, thupi ngaihsut lo mate, tua kiciamnate tua bang na ngaihsun kha uh ahih manin, tuate pawl a ding in ah kiciamna le gentehna makaite ahi zongin ah tua bang kiciamna mah om ding ahih takteh, a pua panin ah, mate, khawl hen cih ziauziau theih zong om lo. Tua mah bangin ah i kiciamnate tungtawnin a citak ding, mate, mi kisam ahih mah bangin ah galkapte tuni-in ah a cihtak nading hi taleh, ei mipite zong galkapte a citak bek tham lo a, an nek tui dawn silh le ten hi taleh a sik zo ding, mate, a panpih zo ding in ah tha khat vei a san khawm kik hi hang. Tua ciangin ah Pu Henry in ah ken pawlkhat dotna kong neih nop khat ah, tu ciangciang ZPCC Finance Department te ahi zongin ah, a beisa lam in ah, Fundraising Committee in ah ahi zongin ah, fund tuamtuam a zonte tawh kisai, koici bangin ah ZPCC, ZRA East in ngah takpi hiam cih ahi zongin mate, ze koi hiam, a pua panin ah fund kizong tuamtuamte ne sim tak sim hi cih khawng tawh, a bangci dia lai at thei khempeuh in at ci ni, ahi zongin i buaipih ding tua bel hi kei, ahi zongin ah minam a dingin ah a vei taktak, minam a dingin ah nasem nuam taktakte a dingin ah tuni-in ah pawlkhatte in ah thu le la telcian lo ahih manin, bangci bangin ah, ZPCC hih lai munah, email tawh ahi zongin mate, Zelle tawh ahi zongin ah, bangci bangin ah hong khak suakta tek a khak ding a man hi mate, i gam a ding nasepnate thuman hi. A beisa ah i mite mawhsakna ci pak mai ni, mi khat le nihte i mawhsakna tungtawn a, fund zon dan, fundraising tawh kisai khawng nang i muh dan, galkapte zek dan, nek le dawnte mate, zat dan, zek dan ahi zong nang i mimal panin ah nang i san dan, muh dan mate, mipi tungah na hopkhiat nop dan, nong gen thei lai dia? ZPCC in bel dena Peter gen mah bangin ah 23 November kha ciangin ah, a pia i pia nawn lo ahih ciangin ah bang le bang le in ah, i galkapte gilkial a kikoih thei lo ahih ciangin ah ci-in ah a zi pawi in ah fundraising committee, bangci dia emergency a kihih tawm in ah, tua bang i hih ciangin ah January kha ciangin ah kikhak to ngiat ngiat in ah, tua lai in bel tua zah bei lo in galkap zong tam nai lo in ah, tua dan a i hih to hi in ah. May kha ciangin ah gal taktak ngom ciang deih tak a i hih to ciangin ah, tua tawh i galkapte nungta to in ah, tua tawh kihih to zo in ah, deihtakin ah 1 million project kihih tohte bangah pen teng khat taktak zong kingah lo in ah, bang hang hiam cih leh pawl nih pawl thum ahih ciangin a dangte kilamen zaw in mipi in ah ZPCC hong kipia nawn lo in ah cih tawh kito in ah, ahi hangin ah committee te in ah nang tua zah tua zah hi in, tua zah hi in cih dan ah ana sitana tawh kihih to in ah, tua teng tawh kiran to in ah, tun zong ei sum pen haksa mahmah ta hi cih zong hong gen nuam ing in ah, tua ciangin ah ka ngaihsut ah ZRA EC a ding in ah support nuamte in ah gen ah ZPCC a i piakte sim loh, nung in ah makaite, makai i hong gen mah bangin ah kuaman dang in ah pia nawn lo cih hi mawk ahih ciangin ah i sum cian lai om leh ZRA EC a i galkapte a dia i piak a om leh tua penpen piakkhiat huai sa mahmah ing. A nihna ah bang om hiam cih leh, tua ahih manin ah i galkapte a dingin ah sum kisam kitasam ding ta, a sawt lo a kitasam ding ciangin ah bang cih ding, mipite nong deihtakin ah nong hanciam a nong panpih ding pen thupi mahmah dingin mu ing ei. Tua pen mipi khempeuh tungah cialna hong bawl nuam ing. Bang hang hiam cih leh i galkapte hoihtak na hih zo kei leng amau le amau gilkial dangtak in ah koih leng bang cih ding, nungta zo ding maw, na sem zo ding maw, a sum pia hi lo in ah an bek vak leng hoih lo ding hiam, mipite in gamdang a om ei mipite in thu deihtak a i ngaihsut ding kisamsa ing ei. Tua ciang na den a i na gen mah makai i cih zong pawlkhatte in ah i tawlanzi gawngsong ci ding a, thautawi makai minam thautawite cih khawng pen democracy dan a kitel ziauziau a mipi deihna tawh ahi ding sa zenzen in ah, tua hi lo in ah galkap i cih pen, makaite i cih pen a muan a suante uh hong a kimuan a kisuangte i a ki a puan ci mai ni, a makaite in a khan uh hi lel in ah, eite in bangmah thei lopi khawng, thauzang no khat zong a mek ngei lo khat khawng mang pen commander ding khawng a i va cih mawngmawng bel nu nak zum huai lo mahmah, bangmah i theih loh man hi cih pen hong tel ni, hong tel huai sa ing. Makai cih pen a mawkmawk a kikhel ziauziau hi zenzen lo in ah, ahi sep zawh lai teng pen aw sem zo nawn kei cih ciang a a thak a kihi ding in ah, gentehna nung a CNF te bang pen makai pa bang uh, Solomon bang pen amau kheng nuam uh. A kheng thei ding pen tam lua uh amau, bang hang hiam cih leh 90 kum a pat tawlanzi hong hih to in a diakin ah 2008 a pat pen mi tampi tak pen galkap pen muitho uh ei ve, 2008 pat ci leng. Tua manin ah kum 20 phial bang pen ama nungzui ding pen mi section commander maw, commander pen a siam pen mi tampi tak om ahi ve. Tua bang pen a khek thei ding pen a khek ahi leng phamawh lo. Khek thei ding mi bangzah hiam khat om e, experience a nei galvai a maw. Ahi zongin ah ei pen tu laitak bang a i chief commander pa bang pen kuamah a khek thei ding om lo e ei. Om lo, bang hang hiam cih leh, tua ei nuai uh tawlanzi nung a kipan tawm i galkapte bang pen a tamzaw kum khat kum nih khawng bek ahi ve. Tua tawh i ciang a pen amah laizang a tua chief commander pa tawh tehna a tampi tak gap e. Gap ahih manin ah pen tuate in ah chief commander taktak ding sem ding zong pen ama mun ah a om ding pen kuamah qualify nai lo. Galkap i cih pen, chief and commander i cih pen bang kisam ding hiam cih leh experience kisam. Ka ciah piakkhiatna, minam itna kum bang ah nei hiam, kipiakhia hiam? Mangpau kihopih leh Mangpau tawh dawng thei ding, Kawlpau tawh kihopih leh Kawlpau tawh dawng thei ding, Zopau tawh kihopih leh Zopau tawh pau thei ding pen tua a vek a, a ki, bangci ding, a qualify ci mai ni maw? Tua ding pen a kisam hi na. Tua ding pen mi a kisam hi na. Tua a om masiah pen hai paupau lo a, a nung i zuih theih ding kisam sa ing ei. A nung i zuih theih ding kisam. A dang bel kuamah a om lo hi. Tua ahih manin ah pen thu ngen a, kua hiam bang ci hiam ci a deihtak a thu ngen a i pai ding, i panpih ding pen thupi hi ding hi cih pen tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Kician ei, Pu Henry, zaknop mahmah ei, zaknop mahmah ei. Tuni in ah ZPCC, ZRA EC kalsuanna hi ta leh, tuni ciang dong i nasepnate hi ta leh, i mabante khempeuh Topa in hong gualzawhpih in ah ni khat khit ni khat Zogam a omte ahi zongin ah Topa in thupha hong pia, a gal le sa a beisa CNA i nasepna tungtawn in ah nasepna tuamtuam, ZRA EC, ZPCC, SAC tawh kipawl hi ci-a ei hong mawhsak, mate, i Zogam ah hong lehkap bilbel, tu hun taktak ciang in ah amau zong galkap a tawm hun taktak ciang in ah amau zong SAC tawh khut kilen in ah hong diangkhia ngengngang, mate, in ah Falam gam khawng a lak kik, hong la kik ziahziah ci ni. A beisa hun lai in ah hih CNA te bang in ah ZPCC ta leh ZRA EC ta leh SAC do kei kap kei in ah a kipawl hi ci-a, Zomi sung hi ta leh a Zomite mahmah pawlkhat in zong hihte pawl pen um maw, ahih kei leh a tel lo maw cihte pawl. Tu in ah tua pen makaite in ah kipawl lo hi ung, kipawl kei uh leh zong evidence, mate, lah theih ding lai, thukimna agreement khawng om hiam ci-a tua pen a kingen bilbel ahih mah bangin ah tuni hih tawh kisai ah Pu Henry nang bangci muh na hiam, mate, a beisa kum 4 kum 5 lai in ah CNA te in ah tua bangin ei hong kipawl dingin hong mawhsak a, ahi zongin ah hun hong pai tohtoh ciang in ah Falam khawng in ah a gam uh hong lak khin, Khalkha gam khawng hong neh mahmah ta, tua hun takteh bang hangin ah CNA le SAC hong kipawl in ah tua laksa teng hong sut kik hiam cih khawng nang i muhna, bangci dan nang i ngaihsutna khawng a om leh kam khat kam nih khawng nong gen thei dia, Pu Henry? A taktakin ah CNA te bel amau ah i Kawlgam sungah nainganzi ah, Kawlgam sungah nainganzi ah a lungsim uh a kawi lua hi in ah, hoih takin na sem uh hi leh pen Kawlgam ah nainganzi tama dingah pen a muanhuai mahmah na hi uh in ah, a diakin ah bang hang hiam cih leh UNF lai in ah zong ukatha sem uh in ah, tua pan taisan uh in ah, NCA ah hong lut in, NCA ah zong pen bang hang hiam cih leh a dang kipawl alliance te kiangah a kikamciam uh om in ah, tua kamciam pen taisan ziau in ah, tua dan a om hi in ah, tua NUG tawh hong kipawl uh in ah, NUG tawh hong kipawl ciang a bang om hiam cih leh, NUG in ah a nasepna lawhcing lo ding hi cih a theih ciang uh a pen, hih Min Aung Hlaing te SAC pen lehlut kik in ah, NCA letmat, NCA agreement dan in ah pai kik ni cih pen ngen uh ahi ve. Ngen uh in ah, amau pen NUG pen in ah lawhcing nawn lo ding ciang a galkap tawh kipawl ding ci a pen a lehlut uh hi in ah. Tua mah bang a CB bang pen amau a Matupi CB te na lak ding in ah galkapte tawh kipangkhawm a, a tua lam pan a leh kah na na kap uh ahi ve. Tua mah bang in ah Falam zong a tua bangbang hi in ah, lunghimawh huai mahmah amau pen, amau i nainganzi pen ngia tawh kibang, ahih kei leh bang ahi a thankik tawh kibang hi. Hua a lem leh hua, hih lam ah a lem leh hih lai ah cih bang dan hi in ah, mi kician taktak ta ding a pen zuih ngam ding leh bang khat ding kei in ah, ahi zongin ah ei a kim a pam a om mi kithutuak lo minam tuamtuamte a ding a pen lauhuai mahmah hi cih pen, hih pen deihtak a i kigin mahmah kei leh galkapte tawh kipawl ziau uh hi ta in ah, lungkhamhuai mahmah cih ding hi, thungetna tawh i pan ding hi. A diakin ah hi thei liai le bel, hiah bang a CB khawng tawh a dang teng khempeuh, amau sim loh teng khempeuh kipawl a, deihtak a i nawt nangawn zong galkap tawh kipawl lo hong haksa mahmah lai ding cih bel kei bang teling in ah. Ahi zongin ah ei thu-umte ciangin ah i cihtakna in ah a tawpna ah gualzawhna Pasian in hong ompih ding cih bel i lungsim hi e maw, i upna hi in. Hi zong leh a kal lak ah pen tampi tak kibuai mahmah ding hi cih pen kei muhna om ei. Lungdam ei, Pu Henry, kician mahmah ei, zaknop mahmah ei. Topan thupha hong pia hen o. Lungdam ei le, mipite i om omna Topan thupha hong pia in ah, sak le khang ah om, tuipi galkai a omte ahi zongin ah, nasepna tuamtuam pan a omte in ah, tuni in ah i website tungtawn in ah zong minam le gam adingin ah sepnopna, piakkhiatnopna na tampi tak kipia thei hi cih pen tuni in ah a kizasak hi hang ei. i muvanlai project a ding ahi zongin, tuni in ah i Lucky Star One ahi zongin na hawhsak unla, i ZNV Corp member zong kibehlap semsem ahih manin tua zong member hong kibehlap unla, member lut khawm in ah i gam a ding in ah, i gam Zogam pumkhat a suah nading in ah a lam khawm, a tawisang ding in ah i vekpi in ah nungzuih kisin in ah, makaite nungah a thahat nading in ah tha pia khawm in ah mapang khawm ni cih hih lai panin a kizawn hi hang ei. Pasian in thupha hong piak leh maikal ni li ni, ni nga ni kimu kik ding i hih manin, Pasian in ah i omna ciatciat ah nasemte ahi zongin ah, sangkahte ahi zongin ah, Zogam lam a omte ahi zongin ah, Nipi ni hi ta leh, Sani hi ta leh, mate Topa in hong kem hen la, i gamah Zomite i lungtup a hong tun nading, Zomite Zogam leitang, mate tuni a i sepsep, i lunggulh, i gengen thute khempeuh, i kipumkhat nading, i ki-it nading, i gam i leitang i kepbit zawh nading in ah, masuan in ah thasan khawm in mapang hi hang cih tuni in ah kihanthawn hi hang. Topa in hong en khempeuh thupha hong pia hen la, share hi ta leh, comment hi ta leh, star hi ta leh hong piaksak khempeuh tungah nakpi takin lungdam. YouTube a hong etsakte zong nakpi takin lungdam. Maikal ah kimu kik ni cih khatvei a kihanthawn hi hang. I hunte khempeuh den ciang in ah, hiah Pu Henry in thungetna hong neihsak hen la, ZPCC, ZRA EC nasepna kalsuannate ah tuni ciang dong Topa in hong tonpih mah bangin, mailamah thahat semsem a, Kawlgam sungah minam khat ngeina kician neite i hih mah bangin, i gam i lei ah ei zong i ngeina, i pau i hamte tawh kician takin ah tuni a i lungtupte a tunbaih nading, makai nasemte ahi zongin ah, department 14 sungah makaite nasem tuamtuamte a pannate uh ah, khualzin gamvaknate ah Topa in hong kepsak nading, tua ciang in ah piakkhiatna hong pia khempeuhte tungah zong Topa in a zah 30, a zah 60 a hong thuhsak kik nading ahi zongin, tuni in ah ZPCC kalsuanna hiah fundraising nasepna ahi zong, i muvanlai project ahi zongin ah, Zogam sungah haksatna tuakte a ding ahi zongin ah, nang i phawk bangbang i hun khak nading ah thungetna hong neihsak o. Pu Henry hehpihna tawh nang hong kicial suak ei. Ei, lungdam ei le, thungen ni. Topa, na min kong phat uh hi. Tuni in ah kong ngette uh, a tatna kong ngette uh, thupha nong pia in, a tawpna dong nangmah in ah nong ompih manin, zo in ah lungnuam tak in ah nangmah min kong phat uh hi. Topa Pasian, tuni in ah ka gen khakte uh a hoihte khempeuh mipi a ding thalakna le zuih theihna hi nading ahi zongin ah, genkhialh paukhialhte a om leh nangmah le ka mipihte nong maisak ding kong ngen uh hi. Topa Pasian, kote in deih lua in ah ka minam a dingin ah haksatna tampi tak om ahih manin, Topa Pasian, ka galkapte uh, ka tangvalte uh, Topa Pasian, an beek puansilh giden ka vak zawh nadingin, Topa Pasian, nangmah in ah, a beisa hun a nong panpih mah bangin ah, thupha a ngah ahi gamdang a, gam thumna a tung Zomi khempeuh kipumkhat a, ka gam ka lei uh bit nading a nasem ahi ka tangvalte uh ahi zongin ah, administration ahi zum a nasemte ahi zongin ah, Topa Pasian, thupha hong piaksak in. Topa, makaite ahi, makaite zong makaih siamna le makaih hatna, Topa, thahatnate hong pia semsem inla, a dam lote zong damna, thupha thahatna tawh, gam le lei a dingin ah na hong sep theih nading zong, thupha hong sepsuak nading nangmah in hong panpih in. Topa Pasian, mipite in ah nangmah hehpihnate, nangmah in hong lapsangnate phawk in ah, gamdang ka tunnate uh zong Topa, ka gam ka lei uh a gentheite, cimawh gentheite, linglawng a om ka mipihte, gilkial dangtak a om ka mipihte uh, Topa Pasian, en kik dingin ah gamdang tung ka hih mah bang, Topa, nang tungah tua ka thuphate uh a thuk thei dingin ah, ka thukna uh in ka minam tung uh a thuk ding ka hih manun, nangmah in tua thupha, tua lungtangte mi khat ciat khat ciat tungah hong guan in. Topa, a diakdiakin ah piakkhiatna mahmah kisam ahih manin ah, Zomite piakkhiatna mahmah hong hatsak in. Makaite zong kipumkhatna, supporter teng khempeuh kipumkhat in ah, nungzuih siam in ah, ka makaite uh, gam sunga omte khempeuhte thahat nadingin lungsim ahi zong, pumpi ahi zong, sum le pai ahi zongin ah, thungetna tawh ahi zongin ah, Topa Pasian, kong piak, ka piak zawh ding un, nangmah in na Kha Siangtho hong guan inla, mi khempeuh tungah, ki-itna le tua thupha thahatnate hong guan in. Mailam a ka sep ka bawlnate uh nangmah in hong ompih inla, A diakin ah ka website te uh zong Topa Pasian website hangin ah na tampi tak kilawhcinna tampi tak Zomi ta dingin ah kidincingna ahi theihna ding hong hehpih lai in, makai khempeuh, group khempeuh, a omte khempeuh kipumkhatna hong pia inla hong hehpih in, mai nipi ciangin ah ka omna khempeuh uh ah panin ah nuamtakin ah mah pahtawi khawm a, a diakin ah ka Zoom te uh zong, live te zong hoihtakin ah hong zomto thei den zel dingin ah hong ompih tawntung in ci-in Topa Jesu Khristu min suan kong ngen uh a, na min kong phat uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Nuam ei, lungdam ei, Pu Henry. Topan thupha hong pia hen aw. Zomite takkheh ci ni ei, sun pha, zing, zan pha, nitak pha. Na omna ciat uah Topan hong kem hen aw le, Topa thupha ci ni ei le. A buah.